Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Silo ngolu duporiya apindém sémpé dopomna idunggé. Ngo ukum tokké ajjo:son aluém bomtagaku, édé aludém ngolu alumpé bajiyé. Odok logollo bajiyé sé, anam ajin kilisém, supak ngo aludém baji líktagbo. Jihetu ngok omodésin sémblum dola aipé aipé médang, ajjo:son alu guti kiliném alum alumpé tulang ajjok besipé líkbigel bajibimílo aipé aipé médang. Odokké supak ngo soggíng, bilai pumko lolla letaga, édém ngo líktagbong. Ajin alu sémpé bajilang, bilahi apíko píníko lollíklang, odokké aiyom numogela dokangkílangka, aipé dopodag. Kangkanopé nukabo, supak colour désin aipé kangkan kangkíto. Soggíng ngo supak eg ajindémpak líkdubo. Sék sék dokuman dokal kangkílang, ngok video sém kanggela dik doporagji. Dokal kané dépak kindag, apíng dokal kalang. So mosola jatiyo bostu okkomsin língmang. So língma bajiragdé piyajko apík líkka, odokké talap ajjoko líktung. Odokké last joi paido oriko líkyébona, dé ngolukké baidagbong, take talap piyaj dok bahire aru okkomé lagidagbon, packet mosola dolasinmang dosinmang baru ngolu. Wow, supak dokan kabong kangkíto. Aipé dokan dagédé sin egg yerung logollo. Sék sék egg yerung sémpé dokítan. Aipé dopodag. Gas do oido kenu kenu la supak ngolu kesa sana lok salad bonaidung. So piyaj apíko líktung, odokké nemu intakko, odokké bilahi, ori, édémo líktubona. Silok dinso ngolu dali domabo, karon dali odai doldula, édémpila silo sémpé dolai ukhanpé dokila émna bajidubona, kintu ngok omédé je dali lagei, émpila silo dobokangkébona, kapé doyeji. Supak ngo dokala kapoyé, dik dopodagji, nolum lubiyé. Ajin alu. Ajin alu. Dik dopodag, uat kada. Ajin egg piece. Wow. Aipé dopodag.